Talk to the camera. No. Well, actually, you're talking to this one. Oh. No. Excuse me. Yeah. And so you're going to film tonight? Hi. Hi. Hey, I want to ask you something. What do you think it takes from here to Hanover by train? No, not near. No? No? It's too near. Thank you. How long do you think it takes from here to Hanover by train? By train? Yeah. 4 hours. 4 hours. 4.5 hours, I think. I put it in the fridge. That would be a little bit cold. First of all, I think I'll have a glass. And then I may have some red wine. I bought some red wine. Hi, how are you? How am I? I'm slightly tired. Could I have that glass, please? Okay. First of all, some water. Then I have some red wine. I brought some. Is our house in the car today? No. Já, ég veit að það rökkun nefið á suðurleiðinu hinn. Já, já, já. Svo hérna á þetta bíl og það svona. Já. Þetta flott, það að byggja við líka. Það byggja það strax. Því það engin svefnum, engin svefnubyrgi í fjálfseiminu. Já, já, já. Svo þeir með mikið gíma þannig með þá. Já, salurinn hann náttúrulega ekki einn stórum væginn. Nei, það alveg eins og það var. En hann svo fljótur að fyllast. Bæði salurinn og sviðið, sko. Já, það var alveg gerð. Nefnum að salurinn orðinn, vinnustofan orðinn. Já. Hún á dagskólinn og ég læt mér með sviðið. Já, já. Svo nokkra klostið og eldhúsið og allt sem var bara sínum stað eins og hann var í fyrir sem. Já, það ekki þá 20 klostið hann eða eitthvað? Nei, það bæði klostið upp á niðri. Ha, já. En svo sínum við sér um heiminum. Já, já. En svo eru hennar tvö herbergi niður, það ekki hægt að vera svona. Og því út af þeir sig og sé að nýtt gangur og bara á það. Það getur hún allt korlega sinna í akademi. Já, já. Hvernig skólinn á Akureyri? Leður þú? Sem Vilberg kom þetta á. Já, ég hef ekki verið kom fyrir þetta mál. Ég hef ekki verið þar í kom fyrir þetta mál. Því akkur er eitthvað að mál kalla svo vel einhvern annan því það er eitthvað sko. Mikið lojalitet. Þegar það er í Vestmanningu sko. Ísveðingar gert þetta. Svo reyni ég en ég hef veist um sjónar á það. En zo? In de kapitaal met Marijke was het. Ja, dat is niet wat we hebben.